Askïpan taqinitaki, kunjamaskaptasa jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Masürux Consejo Superior tantachäwix janiw utjawaykiti. Niyas jichhüru 3 jayp'üru uka tantachäwix La Paz markana pasini. Ukanx Clausura yant'äw tukuyäwjat, ukat payïr divisional saraqäwjat, ukhamarak nayrïr divisional makatäwjat aruskipatani. Kunatix Universitario de Sucre tamax jan utjkpan payïr divisional saraqäwix sarakiwa. Ukhamarakiw Copa Simón Bolívar tuqit aruskipatani. Niyas mä chiqanak apasiñpatak amtaw utji. Kunjamti yatiptax Bolivia markamp, Perú markamp amistoso internacional anatawix jan Santa Cruz markan atitäkasp anatañ ukax, Trópico de Cochabambaw uka anataw Villa Tunari anatañ uyun katuqañ muni. Ukampirus jichhax Chuquisaca suyut Gobernación ukax ukhamarakiw aka anataw katuqañ muni. Ukhamasinx mä qillqat Federación Boliviana de Fútbol tamar apayxi. Sadio Mané jupax janiw Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwit sarkaniti. Qunqurit usuchjatawa. Kunatix warürux Werder Bremen tamamp anatkasax sutiw qunqurip usuchjasinxa. Walja simananakat waliptaskani. Francia taman anatir irpiripax kawkïr anatirinakas Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwit sarapxan uk masürux yatiyi. Niyas aka anatirinakawa: Arco jark'irinaka, Hugo Lloris, Alphonse Areola, ukat Steve Mandanda. Qhipawjan anatirinaka, Dayot Upamecano, Raphaël Varane, Presnel Kimpembe, Ibrahima Konaté, William Saliba, Benjamin Pavard, Lucas Hernández, Jules Koundé, ukat Theo Hernández. Taypiwjan anatirinaka, Youssouf Fofana, Matteo Guendouzi, Adrien Rabiot, Aurélien Tchouaméni, Eduardo Camavinga, ukat Jordan Veretout. Nayrawjan anatirinaka, Karim Benzema, Kingsley Coman, Ousmane Dembélé, Olivier Giroud, Antoine Griezmann, Kylian Mbappé, ukat Christopher Nkunku. Ukhamarakiw Gales, Australia, Costa Rica, Japón, Croacia, Camerún, Estados Unidos, ukat Suiza tamanakax Qatar 2022 yant'äwit saririnakan sutinakap uñacht'ayxapxi. Uñakipt'añäni. Masürux Europa tuqin suma uñt'at tamanakax anatt'awayapxarakiwa. Kunatix La Liga yant'äwinx Mallorca tamax 1 gol 0-wa Atlético de Madrid tamar atipawayi. Vedat Muriqi jupaw sapa gol uchantawayi. Inglaterra markanx Copa de la Liga yant'äwinx Arsenal tamax 3 gol 1-ruwa Brighton tamamp atipjayasiwayi. Arsenal tamatakix Eddie Nketiah jupaw sapa gol uchantawayi. Brighton tamatakix Danny Welbeck, Kaoru Mitoma, ukat Tariq Lamptey jupanakaw golanak uchantawayapxi. Liverpool tamax 2 0-ruw Derby County tamamp purapt'awayi. Ukhamasinx penalanakaw utjawayi. Ukanx Liverpool tamax 3 gol 2-ruw atipawayi. Manchester City tamax 2 gol 0-ruw Chelsea tamar atipawayi. Golanakx Riyad Mahrez ukat Julián Álvarez jupanakaw uchantawayapxi. Serie A yant'äwinx Inter de Milán tamax 6 gol 1-ruw Bolonia tamar atipawayi. Inter de Milán tamatakix Federico Dimarco jupax 2 gol uchantawayi. Edin Dzeko, Lautaro Martínez, Hakan Çalhanoğlu ukat Robin Gosens jupanakax 1 gol sapa mayni uchantawayapxi. Bolonia tamatakix Charalampos Lykogiannis jupaw sapa gol uchantawayi. Jichhürux Europa tuqin suma uñt'at tamanakax anatapxarakiniwa. Niyas La Liga yant'äwit 4 jayp'u chikatanirux Real Madrid tamax Cádiz tamampiw Santiago Bernabéu anatañ uyun anataskani. Inglaterra markan Copa de la Liga yant'äwin 4 jayp'urux Manchester United tamax Aston Villa tamampiw Old Trafford anatañ uyun anataskani. Serie A yant'äwinx 1 jayp'u chikatanirux Hellas Verona tamax Juventus tamampiw Marc'Antonio Bentegodi anatañ uyun anataskani. Ukat jichhax masürux kunjamas amistosos internacionales anatawinakax tukt'ay uk uñakipt'arakiñäni. Camerún tamax 1 golaruw Jamaica tamamp purapt'awayi. Camerún tamatakix De Jawa Kaiba jupaw gol uchantawayi. Jamaica tamatakix McMaster juparakiw gol uchantawayi. Qatar tamax 1 gol 0-ruwa Albania tamar atipawayi. Sapa golx Almoez Ali jupaw uchantawayi. México tamax 4 gol 0-ruwa Irak tamar atipawayi. Golanakx Alexis Vega, Funes Mori, Jesús Gallardo, ukat Uriel Antuna jupanakaw uchantawayapxi. Ukat jichhürutakix amistosos internacionales anatawinakax utjarakiwa. Niyas Panamá tamax Arabia Saudita tamampiw 8 alwar anataskani. Ukat chika ururux Irán tamax Nicaragua tamampiw anataskarakini. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama mä jach'a aruntawi taqinitaki.